Péng pemerintah ka meupaké beuh. Hana lé kali nyoe, ka abéh, ka abéh. Ka abéh kali nyoe, hana lé. Hana lé, ka abéh kali nyoe. Péng dari pemerintah. Hana lé, ka abéh kali nyoe. Sitek-sitek lah. Sitek-sitek lôn jak meunasoh. Kan ada péng pemerintah. Hana rôh pajoh. Pemerintah. Hana rôh pajoh. Iban, péng na, tapi hana kacak. Itulah aku cakap malam nyoe, hana keputusan membantu. Péng na, hana tacok. Péng na. Kai beukukan ni peugah, hana tarek batée ku, cukup sakét aneuk até ku. Meupaké ju. Watée hana jok sibok, watée ka ijok, ka meupaké. Nyang meupaké ka ureueng laén leubeh uroe teuh. Meupaké ju agra bantuan. Watée hana jok sibok keudeh, watée ka jok ka meupaké. Lagèe nyan geutanyoe. Ha. Nyan neulhö sigoe kan, neulhö sigoe awak cok data lam gampông. Ha, bèk sampai cok data u gampông nyang hana keunong beuncana jok data. Nyang keunong beuncana hana idata. Nyan ikot parah di Aceh. Ha, nyan inoe na tadeungoe di daerah Bireuen péng bantuan dikorupsi. Ha, lagèe nyang peumimpin. Peumimpin pin jameun nyoe. Nyan soe awak cok data geuchik, peungkat desa, nyang cok data keu ureueng nyan neulhö sigoe. Ha, inoe sak brat mawoe ka. Di Aceh Timu daerah lôn tuan, mawoe cit. Troh BNPB, BNPB hana biyeu gaji untuk pekerja dalam bencana. Ka iplueng inoe. Nya meunan. Jadi cukup meupaloe ka seulama bencana geutanyoe. Ha, na nyang korupsi péng bencana, na nyang hana biyeu gaji awak BNPB. Macam tu teujadi di Aceh. Na nyang salah cok data, nyang hana keunong bencana cok data. Nyang keunong bencana inoe han meusapeue tan. Ha. Nyang keujeuet lah. Bupati wajéb treun keudroe u lapangan jak survei. Toh-toh nyang keunong bencana, toh-toh hana keunong bencana. Takot meunoe teujadi enteuk, meunyoe geuchik lam gampông takot teuk peungkat desa. Watèe geucok data u gampông enteuk, nyang toe-toe ngon droe geucok, warga droe geuh. Nyan keu gob han geucok. Takot lagèe nyan teuk. Ha, geukalon oh nyan keuluwarga teuk ka geujok bantuan keu ureueng nyan. Nyang keunong-keunong bencana laén nyang kon keuluwarga hana meucatat pih. Ya, takot teujadi lagèe nyan teuk. Sabab inoe daerah Aceh Timu le sit nyang keunong bencana nyang hana idata. Aceh Utara, ha, leubeh-leubeh lom di daerah Bireuen. Bireuen le, ha. Ha, bahkan daerah Bireuen péng bencana dikorupsi. Ha, kuanco ka lheueh nyoe. Keujeuet neujak, ha, neujak neulaporkan bak bupati langsung ju. Bèk neupeugah bak geuchik. Geuchik kadang lupa meurau dan. Jak bak bupati langsung. Ha, bupati ka jipeugah saran teuk. Ha, peue neucok data peue hana, nyang urusan cok data nyan peungkat desa, geuchik. Nyang cok data lam gampông, ha. Na nyang model lagèe nyoe lom. Na aleuh sibuleuen bencana baru cok data. Kadang gobnyan ka lheueh geupeugöt rumoh-rumoh laén lagèe. Ha, ka lheueh geupeuleueh-peuleueh rumoh. Watèe jak cok data, ka hana ipeugah hana keunong bencana. Padahai rumoh ka lheueh ipeugléh. Sibuleuen nyang ka lheueh bencana baru jak. Jadi lagèe nyan informasi lôn tuan. Nyang meunyoe neulhö, bèk neulhö masyarakat droe teuh. Ya, nyang cok data, soe nyang cok data nyan. Nyang korban banjir. Nyan neulhö sigoe.